Kriyeye barodo, yobo fa u de. We barodo, fa u de. We barodo, fa u tan. Kriyeye barodo, yobo fa u de. We barodo, fa u de. We barodo, fa u tamba. Kondre, we barodo, yobo fa u de. We barodo, fa u de. We barodo, fa u tan. Kondre, we barodo, yobo fa u de. We barodo, fa u de. We barodo, fa u tan. Kondre, we barodo, yobo fa u de. Trowe watra na gorobeji maisa, trowe watra na gorobeji maisa. Mama no mandi we, goro no mandi we gi wi wanu. Trowe watra na gorobeji maisa, trowe watra na gorobeji maisa. Mama no mandi we. Panya u de kari mi o, mi no man kon. Dyendye loyo, mi no man kon. Ma mi nene srefi sabi taki fa mi libi tan. Mi dondro dwengo, mi no man kon. Panya u de kari mi o, no man kon. Dyendye loyo, no man kon. Ma mi nene srefi sabi taki fa mi libi tan. Dondro dwengo, no man kon. San wi e du, san wi e du dape de, san wi e du na ini a kamra un kan doro. San wi e du, san wi e du dape de, san wi e du na ini a kamra un kan doro. Yeah, yeah, baya, san wi e du, san wi e du dape de, san wi e du na ini a kamra un kan doro. San wi e du, san wi e Pikin un pikin unsrefi, dan meki wan kofo. Aye, aye, san di na doro. Aye, aye, san di na doro. Aye. Tye, ma pikin un pikin unsrefi, dan meki wan kofo. Aye, aye, san di na doro. Aye, aye, san di na doro. Aye. Nyan faro, nyan faraisa, nyan faro, nyan faraisa. Mama Diego de nyan faraisa. Nyan faro, nyan faraisa, nyan faro, nyan faraisa. Mama Diego de nyan faraisa. Te yu e suku mi dada, no mi dada e. Te yu e suku mi dada, no mi dada e, a no mi dada, mi na uma, a no mi dada e. Te yu e suku mi dada, no mi dada e. Te yu e suku mi dada, no. Odi, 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 odi mensen. Goeiedag, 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 goeiemorgen, goeiemiddag. Mi e bari odi, mi e taki odi nani pa nani pa ta. Obia, obia, gado fu gado, konfo fu konfo. Kabra fu kabra, profe fu profe. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. E bari odi gi iniwan bigisma san de a lontu. Te na den wan san go a sabana fu mama sei, papa sei. Èn mi e bari odi gi den konfo fu unu san waka kon tide, tyari kon tide, sensi a tv, a radio, a telefoon. Mi e bari den fu hier uit in New Jersey. Wan bigi odi tide tapu a sonde bakanalisi. Vandaag is, als ik het goed mag heugen, vandaag is 7 april 2024. Ik ben niemand anders dan Gino Vien. Pardon. Obiaman Gino Vien. Anga ala lespeki nanga sakafasi. Mi e bari wan bigi odi. Mensen, mensen, goeiedag, goeiedag, goeiedag. Leki fa mi taki, odi, odi. Lespeki, grani nanga sakafasi. Lespeki te na nana, te na tata, te na den wan san go a sabana. Èn odi, odi te na Sranan kondre, dape na Para, Coronie, Nickerie, Saramacca, Boven Brokopondo, Sipaliwini, Drietabbetje, Langatabetje. Ala den presi san mi no kari, odi, odi. Èn dape na Latour pasi, Leiden pasi, Leiderdorp pasi, Javaweg, Lentutu pasi, Witsanti, Redidoti. Èn helemaal na Pontbuiten, Pad Wanica. Dape kilometer 38, mijn moeder, mevrouw Matsi Perouti, odi, odi, èn Rolina Vian, odi, odi. Na tapu kilometer 38. Èn ala sma dape na Livorno Steek, Latour, Abraham Zegen, Welgedacht A, Welgedacht C. Wi alamala èn in het binnenstad Suriname, odi, odi. Èn san mi denki, wan fu den dei disi ben de in de video of fa den kari en, a moslimfeest. San a vasten ben bigin, san mi denki a tapu tide of esde, ik weet het niet meer. Maar mi e bari un wan bigi odi. Èn mi e bari sma pe na Frans Guyana wan bigi odi, odi, odi. Celine, Rinaldo èn Veronica, tide tapu a fiyari oso, tide a fiyari. A tapu bigi yari tide, mensen. Mi bel en ete, maar Veronica, mi e feliciteri fu dya uit tapu a sonde. Baka na disi, mensen, den sma dape na Eola kondre, odi, odi. Wi alamala san de a fesi a radio, a tv, a telefoon, mi e bari wan bigi odi van hier uit dape na Amsterdam, Rotterdam, Utrecht, Wageningen, Arnhem, Almelo, Bijlmer dape. Mi kan Groningen, mi no sabi, ma mi e bari un ala dape na Holland kondre, Lelystad, Zwolle. Iedereen daar zo in Nederland groet ik van hier uit, mensen. Odi, odi. Èn den sma dape na België, odi, odi. Orlando, Kathleen, Patrick, Consuela, ala sma dape san mi no kari nen, mi e bari wan bigi odi nanga mensen daar zo in Frankrijk. Bayo, nanga ala sma, nanga vrouw en kinderen, en Mils, odi, odi, en kinderen ook, odi, odi. Iedereen daar zo groet ik van hier uit, mensen, odi, odi. Tapu a sonde baka na dape mi de, èn a sonde neti pow drape, a sonde musei mati pow drape, mi e bari un dyaso wan bigi odi, mensen. Groeten, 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 mensen. Odi, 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 lespeki na mama fu obia. Gi lespeki, winsi lespeki no gi, gi lespeki. Wan trawan sa gi lespeki, efu a wan sa gi lespeki, wan trawan sa gi lespeki. Èn efu sma e afronti, aksi pardon gi en. Begi nana tata, meki nana tata gi en pardon. Èn aksi pardon fu yusrefi, bikasi sonten, sonten yu no sabi. Dati kande a de na yu, maar wi e aksi pardon na nana tata, èn wi e aksi pardon na den konfo nanga den obia, nanga den wan san go a sabana fu mama sei, èn wi e aksi fu leki mi nana tata gi den pardon, den wan san ben de bifo bibi, gi den pardon tu, a so wi e taki nanga ala lespeki. Fasi tide, mensen, we gaan praten over, san wi o taki tide baka? Obia. Ya, wi o taki abra obia tide. Wi o taki abra obia, want san e psa son leisi. Èn san e taki son leisi. Den e prakseri san e pasa. Ma mensen, mi sidon dyaso, a siki weri weri pikinso, ma toch, mi sidon, omdat san ede mi sidon, omdat nana tata, èn omdat mi meki mofo nanga wi alamala, èn mi mofo nanga nana tata nanga den konfo fu mi, taki sonde bakana efu wan sani no kon tussen mi o kon sidon dyaso fu gi a program fu poti brada nanga sisa tapu pasi san den mus waka, èn den pasi san den mus waka, èn meki dati den no waka na verkeerd pasi, èn pardon, ini verkeerd libisma anu, pe libisma e hori den voor de gek. A dido dido mi sidon dyaso nanga lespeki fu nana tata gi mi a krakti, a gesontu, èn a koni fu mi sidon dyaso, èn titi, konfo, kabra, profe, wi alamala e snapu nanga mi fu gi den brada nanga sisa a wortu fu a nana tata. A dido mi sidon dyaso. Mensen, san ede mi sidon dya tu, omdat mi e bribi na mi tapu. Mi e bribi na mi tapu, mi lobi misrefi, mi e brasa misrefi, èn altijd mi e taki, mi na wan moi manengre. Èn mi e taki, mi de bakaman fu titi, nanga nana tata, e hori baka gi mi, e snapu nanga mi, èn mi e bribi na den tapu 100%. Bikasi na bribi san wi alamala, leki brada nanga sisa, un mus bribi tapu yusrefi. Yu mus bribi èn abi dati ini yu ati. Yu e yere, yu kan yere furu sani san sma e taki. Ma yu mus sabi wan sani, èn yu kan si furu sani, yu kan yere, yu kan smer furu sani. Ma yu mus sabi altijd a sani taki, mi na wan pikin fu Nana Tata, èn mi e bribi tapu Nana Tata, èn mi e bribi tapu den konfo, èn mi lobi den konfo, èn mi e gafa fu den, gi den konfo fu mi ala ten, a no trobi o ten. Dati na a sani, èn san mi e aksi unu brada sisa, fu dyaso tapu a sonde bakana disi, taki, a no soso taki, bika taki na taki, ma son taki, den man, den bigisma, mi man ben taki altijd, yu no bouw lege kastelen. Na te yu e taki ma yu no e du. Te yu e taki yu musu du, bika dape a sidon. Yu no kan taki mi o go du disi, ma dan yu no e du en. Sonten sonten a kan kon taki yu no man du en a ten san yu taki. Ma dan yu mus piki yusrefi taki luku mi no man du en. Of yu mus piki wan sma taki luku mi no man kon of san. Ma yu mus piki. Ma yu no meki a sani go. Dan yu e prakseri ya a sma sa sabi of yusrefi sa sabi of den konfo sabi, want a de ini ede. No, yu mus opo yu mofo. Bika te yu e go sidon fesi wan obiasma toch, yu no mus go sidon dan yu arki nomo. No, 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 no. Èn te a obia taki ya, o ya. Ma yu no e aksi, ei, san yu e bedoel nanga a pisi tori disi? Pardon, dati na a problem san wi brada nanga sisa, èn pe yu abi taki furu manipulasi de, èn a sani tu san un mus sabi, brada sisa, un o go direct over tapu a tori. Di bigi baa, un o go direct. Luku obia, brada nanga sisa. Te wi e kon taki abra obia, dan a no taki taki na wan konfo san gewoon so tu badrai, gewoon wan taki a e bari, meki yu bari. No, dati a no wan obia. Dati a no wan obia. Wan obia, toch, brada nanga sisa, na san wan e bari tapu wan libisma san Nana Tata seni kon gi wan libisma, toch. A no abi no wan prodo, no wan noti fanowdu fu bari kon. A no abi no wan sani fanowdu, ne en skin fu poti ne en skin fu bari kon a kondre. Niks. Net niks. Dati a wan obia. Tide van de dag, yu e si, yu e go na wan obia, a e weri ala kukubuk, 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 kukubuk. Luku, obia abi en prodo. Toch, abi en prodo. Ma no ala dei, a no ala ten te a mus du wan sani, yu o si a poti en prodo. No. Sonten te yu e asi fu en gewoon taki luku. Yu no abi weri noti, yu no abi poti noti na yu skin. No wan fu den prodo san yu abi dape, na weti preti. Of na den tu weti preti san yu abi dape, yu no abi poti en, yu no abi weri noti. Na mi. Go so, waka go so. Wan obia kan waka kon gewoon, toch, brada nanga sisa. Leki fa mi sidon dyaso, luku, mi sidon gewoon nanga mi keti disi. Ma mi kan kon sidon dyaso, mi weri mi klinga tu. Mi kan kon sidon sondro noti. Dan mi taki titi. Dan a piki, si a wan piki kba. Yu si a piki. Of kon taki wan sma waka kon tapu wan obia. A obia de na strati. Neks a no weri sani so. Wan sma bari kon na en fesi. Wan kromanti. A no taki, mi no man taki nanga yu nownow de, mi no, no. A sani dati no de. Direct, bam, a e taki a kromanti direct. Eens gelijk. Brum, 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 brum. Dati na obia. A no trobi pe, a no trobi efu a busi of na wan wagi of san de. Zodra wan sani de, bam, a e baka, a e waka kon. A e du san a fu du. A no, èn mi o taigi wan sani, brada sisa, wan obia san na tata seni kon tu. A no abi noti, noti fanowdu fu sreka wan wroko. Wan kon taki wan sma waka kon na yu tapu toch. Dan a sma, wan, mi no e taki pôti. Ma a sma kon, a sma no abi no wan noti, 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 a sma no kon nanga wan sigara, a sma no kon nanga wan dringi, a no kon nanga noti na yu tapu. Toch? Dan a obia no luku taki, ei, yu no kon nanga noti, mi no o yepi yu. Zodra a kon, kande a fada doti of san, of sonten, sonten sma e kon a yu tapu, konfo de na den ede kaba. Konfo de pe den lala lala. Dan yu now leki obiasma, toch? Of kon taki yu no de na yu kampu, yu de, als yu go na wan sma oso, of wan sma kari kon, meneer, meneer, kan ik u maar even helpen, so, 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 so. Den te a sma wakti, mi o kon, mi o lon go a oso, te mi sani, mi e kon, mi e kon, wakti mi. No, a obia taki, pa problem, kon, kon, kon go luku. Dan winsi neks no de. Dan wan sani de tapu a sma ogri. A obia no wasi, leki fa yu e si den man e go, dan yu taki no, wi o wasi a ogri. No. A obia teki a sani san a mus teki. Want dan o kari den bigiman fu en, o kari, efu a profe, efu a dyibri, yu ferstan. Of a dyaini waka kon, kon nyan a sani puru. Neks no de. Neks no de, meki no wan watra no e wasi, no wan dropu watra, no wan dropu watra no e fadon go tapu a sma. No wan sani no e meki taki yu meki disi, meki dati, dati. Yu o meki a, no. Direct, bam. Dati a obia. A no den seisei sma san yu e si taki den zogenaamde obia, den kwakzalver, o taigi yu, o puru a sama, yu mus kon na tapusei. Yu mus kon na tapusei, la, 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 la. Yu mus kon tan dri dei, wi o puru a ogri, wi o wasi a ogri puru. Fakara o leisi luku broki, futu broki, anu broki, of meki beni, ala so sani. Den o taigi a sma, a sma mus kon na tapusei. A sma mus kon na yu kampu. Èn a sma mus tyari 7000 dala gi yu, of 7000 euro, of 7000 tata sani moni gi yu. A obia na ten fu a sani dati. A obia na direct a e paki an. Direct. Omdat zij de obia pakken, omdat zij de obia de eenmaal 24 uur na libisma san e bari. Èn a ten san a problem e sa, a obia sabi taki san no psa a dei disi. Daarom a e seni a srefi e waka so wan pasi, so wan pasi, pasi. Want so wan sani a sabi o pasa. Wan mi o taigi wan sani, brada sisa, noti no e pasa zomaar. Èn un no mus denki taki, arki bun san mi o taigi un, brada sisa. Un no mus denki taki konfo no sabi fa yu de e waka. Den sabi precies. Yu leki libisama, leki a obia, san e tyari a obia, no sabi tu. Ma kande sonten, sonten yu o kisi wan firi. Toch? Sonten, sonten yu o kisi wan firi. Èn a firi san yu o kisi, toch, brada sisa, o poti yu kande ini wan denki. Taki, ei, mi skin no e firi bun tide, yongu. Want yu o firi taki wan konfo, toch, de na yu skin, ma yu no sabi sortu konfo nen. Ma na sonten, sonten kande a obia taki luku no. Fosi yu gwe a strati, teki a bui disi, waka go nanga a bui disi. Ma sonten, sonten konfo no e meki yu e asi waka nanga bui a strati, no. Kande a taki teki wan saka nisa. Of weri so wan krosi. Kon gwe. Want un sabi toch wan sani toch. Obia no e waka strati nanga en bui. No. Tenzij, o no, no e waka nanga bui. Bikasi a bui na wan prodo. A wan prodo, neti no e sidon na en tapu. Yu ferstan? Te yu si sma e taki den waka nanga bui, dan yu kan sabi a bui san den waka nanga en, den poti wan sani, wan sani o de na en. Wan sweri de na en tapu. A sweri de na tapu a bui. Ma wan obia, neks no de tapu a bui. Te yu si a obia, mbo, a te yu si a obia poti en bui, toch. Ati bun ala. Dan san e pasa dape, toch? Dan a obia now o sori yu taki ai, mi de na fa na gei a fasi. Mi de na a fasi now. Dan yu si. Dan a anu. Want a bui lusu, toch. Dan a anu fu yu, a power pe a bui sidon, a e sweri. Dan yu e firi fa a bui e kon tai na yu anu. Te yu puru a bui na yu anu, dan yu e si ala marki. Want a bui, want un sabi, mi no sabi efu un si so wan fu a bui, toch? Te yu e poti en, a man no span, a e go srafi. Ma te a obia doro, dan a obia e du en sani, toch? Dan yusrefi kan luku na a anu fu a man. Fu a gedeelte dati, fu a man, a power dati kon bigi. A no a bui a kon bigi. A power fu a man. Omdati a obia, leki fa mi taki, a obia e meki a si sabi taki, haha, mi de. Dan yu kan luku tu, baka wan pisi, dan a bui e lolo saka kon. Dati wani taki, sani de fa a de kaba, yu kan puru en poti na wan sei. Èn leki fa mi taki tu, brada sisa. Wan obia san na tata seni gi wan libisama. Den tra fasi leki fa den wan san de, den kwakzalvers, san e waka taki den kisi obia. Trawan e meki ala sortu sani, taki ai, na den disi, na disi, dati e sidon dape, dati e sidon dape, dati na Kromanti presi, dati na Apuku presi, dati na Ayorka presi, dati na Bakru presi, disi, dati, dati. Wan obia no abi a sani dati. San na tata seni kon. No abi a sani dati. No abi a sani dati srefsrefi. Opa winti dyaso, leba dyaso, ingi dyape, dan den meki den posu. Ala den sani dati san yu e si san den sama e sori unu, na soso rommel. Bikasi, a mba, a wati bun. Bikasi wan obia san na tata seni kon, ala den posu fu den obia de na den presi pe den de. Èn di den kmopo na den presi, den posu, ala posu fu den de na yu. A no de na wan presi. Na leki te wan konfo, leki te wan abi konfo, den konfo libi den posu. Yu no mag go na a, yu no e si wan Apuku posu. Toch? Kande ini libi. Èn yu no mag na a wan posu fu wan konfo. Te taki na a, yu no mag go meki wan sani den taki disi a Apuku, disi a leba, disi a Kromanti, disi a Dyaini dyaso. No, yu no mag du a sani dati. Dati wani taki, efu di yu abi den dati, dan soso sweri dape. Soso sweri. A no wan obia, no wan konfo san na tata seni kon gi yu de dape, dape sani dati. Bikasi yu na den posu. Yu na den posu, no wan tra posu no de. Yu no kan go meki. No, no, yu no kan go meki. A voor de gek. Yu e hori sma spotu. Bikasi fa mi dyaso de, mbo, arki bun, fa mi dyaso de. Titi no e taigi mi taki mi mus go teki na posu fu en pe a de tyari kon gi mi, tyari kon gi na mi oso. No. Efu Titi, a mba, arki bun toch. Efu Titi wani tyari en posu kon, na ensrefi mus tyari en kon poti. Mi no go teki, mi no go meki wan. A mba, arki bun no. A no sori no, yu pe a posu fu yu de. Kande a kan sori, kande soso, ma yu no sabi. A de a busi. Efu a wani meki yu sabi, o meki yu sabi. Ma no te yu teki en, dan yu tyari en kon poti ini a kampu fu mi. Ini a presi pe mi e wroko. Na Apuku no du dati. Bika mba, arki bun toch. Te na buba no de moro. Di yu teki na posu kon poti dape toch. Arki no. Di yu go teki na pusu kon poti dape taki disi na yu kromanti, disi a disi dati of ingi disi dati. Te a buba no de moro, dan fa a o kon anga pusu san yu meki dape? Bika yu taki a sidon dape toch, fa a o kon anga en? Yu o tyari en go a busi fosi yu dede. Yu o tyari en go poti pe yu teki en. A dido, dido, pardon mensen. Dido, humba, un arki bun. A dido, dido. Te yu si a sama, a kwakzalver, san kori sama taki disi dape, ma na soso sweri. Te a sama go a sabana, a buba no de moro. Na presi dape. Den sma e taki a e spuku. Wan lo sani e psa, omdat na den sweri san den libi dape achter. A no konfo san na tata seni kon gi a libisama. A no ala den sani san a libi dape gi a famiri fu en, gi den granpikin anga den pikin fu en. Ala ten sidon dape. Ala ten sidon dape. Bikasi yu go teki, ma yu no denki taki fosi yu go a sabana, fosi a buba fu yu go a ondrodoti, dati yu mus tyari en go poti, dati yu no libi sani gi baka gi den pikin fu yu fa yu kon. Anga den granpikin fu yu. Un si a fromu, nanga den wan, den kwakzalver. San e meki sani tapu den presi. Taki na den konfo dape, disi dape, na yorka dape, na puku dati, ala sortu sani. Na gewoon voor de gekhouderij èn na gewoon sweri. Na gewoon meki sani. Gewoon meki sani, brada, sisa. Èn na den wan dati e predik, e preik bigi, e taki rosoi. Yu ferstan, e manipuleer den brada nanga sisa fu mi. Meki wi e denki taki na so. No, a no so. A dido dido. Mi o taigi wan sani dyaso. Ini a laste ten, mi luku furu furu video. No, a no taki mi luku. A e go tru kon TikTok, hè. Dati tapu TikTok, mi no sabi fa mi sani e meki mi e si furu soso, you know, konfo sani. Mi si fu Sneisi, mi si fu Hindustani, mi si fu Indonesians, mi si fu Afrikanen, Afrika sama. Èn de meeste Afrikaan sani toch, den man e taigi yu bel den, arki wan sani toch, brada sisa. Mi no man poti tapu a sani san mi e taki abra obia. Ma sanede, wi o taki obia, na obia wi e taki. Sanede toch, brada sisa. Altijd te yu go a wan obia sama toch, te a kari wan moni gi yu toch, dan a o taigi yu taki yu no ati ede nanga moni, yu o feni en dubbel en dwars te mi bari nanga yu. Yu o piki en kon na strati. Sanede a man e taigi dati? Is een grote manipulatie. Na wan grote manipulatie dape, omdat sanede, a man no wani meki yu lasi bribi ini en, èn a man no wani meki yu taigi taki, yu no, a man wani taki yu pai en. Of a uma, a dido dido. Maar a gudu san a man e taigi san yu abi kaba, a de konfo fu yu. A de konfo. No wan obiaman o taki, ei, luku yu kon na mi, ma yu gudu gevaarlijk. Ma a man no taki gewoon, a man no taigi taki na konfo gudu. Want un mu sabi taki, brada sisa, taki yu gudu vanaf yu geboren tapu a grontapu kon, na grontapu kon poti en so. Bikasi den konfo san e waka nanga yu, san de nanga yu, a no trobi efu famiri ben abi, dan den kari yu. San na tata seni kon gi yu, den alamala na yu gudu. Ma fa yu e gebruik a gudu dati, dati na a sani toch, brada sisa. Fa yu e gebruik a gudu. Dati na a tori. Fa yu e gebruik en. Want dan kan vanaf klein af toch, yu na wan obia, yu o tron wan obia sama. A skrifi. A no taki wan dei of wan dei yu e dyompo taki ai, mi na obiaman, mi tron obiaman. Vanaf a geboorte, bifo a geboorte. A mama, toch? Na taki kaba a frow disi o meki wan obia pikin. A pikin san o meki o de wan obia. Mi o naki en wan, mi o gi en wan obia. Vanaf geboorte tu, fosi a geboorte tu, a famiri na kren. A sweri san den abi, sabi taki a uma disi san o meki wan pikin, mi o go dape. Dape mi o go ankra. Èn a sweri sonten bifo a gebore, a e teki a frow, te a famiri taki luku, na pikin san e kon, un mus seri en gi mi, a no taki un mus gi mi a pikin disi. Wi e taki seri, un mus gi mi a pikin disi. Yu mus abra a pikin gi en. A sa e wroko. Ma un sabi wan obia san na tata seni kon gi en, aksi den sani dati srefsrefi. Noti noti. San a obia e taigi taki luku no. A taki yu sorgu taki yu e nyan bun, yu e dringi bun, yu e du ala sani san yu e firi. Èn yu mus arki mi. A dati. Èn obia e strafu yu te fu yu meki fowtu. Yu ferstan? Omdat san ede, a yorka, leki yu na yorka toch. Altijd a wani de, wani du san a no musu du. A sabi, ma toch a e du. Dan a obia o strafu yu. Yu e kisi fowfow. Yu ferstan? Ma san mi wani taigi un tu, brada sisa, a tori disi toch. Ala sma tide na obiasma. Ala sma. Ma a fasi fa yu e si den du en, ala sma sabi abra konfo. Wan taki abra konfo. Disi dati, ala sma abi wan buku. E kon taki konfo disi, konfo dati. Ma oiti yu yere a e de mofo taki a leri san mi kisi na nana tata nanga den konfo nanga obia. Noiti yu yere den taki den kisi leri fu den bigi sama fu den. Den grani, den disi, den dati. A so yu yere den taki. Mi leri. Te yu kisi leri fu a nana tata nanga obia, dati a leri. Bika libisma leki yusrefi no man leri obia. A no man leri obia. A no man leri fa yu mus du disi dati. No. Srefsrefi. Bikasi a leri na ala ten te yu sidon tapu a wroko, yu a yorka fu yu e leri. Ala wroko, ala sani san yu du, te a obia waka kon, a wan leri gi a yorka. Ma yu no e kisi leri na libisma fu du disi, du dati. Èn te a obia leri, yu no mus go poti a yu koko. Te a obia taigi yu sani, ma yu no mus poti a koko. Yu no mus waka nanga en. Te fu wan wroko. Want te wan puku kon tu. Arki no. Wan kon taki wan a puku Saramaka waka kon miti tu. Dan a obia, a konfo na a puku taki, luku no, teki pikin santi. Dan yu trowe en kon fesi, du so, du so. Ofu a obia, dan yu teki pikin santi, dan yu trowe en fesi a puku. Yu ferstan? Kon taki a puku no bari kon tu. Dan a puku doro tu. A doro a Para. A mopo Saramaka kon. Dan a puku snapu, a libisma snapu. Ma wan sani de nanga a puku dan ya. A puku mus waka, yu wani meki a puku waka kon tu. Dan obia taki a waka kon. Dan obia taki yo, teki pikin santi. Trowe pikin so na fesi gi en, trowe pikin so na bakasei. Den si a puku bari, hei, hei, hei. Ma now, wan sma kon now, waka kon now, wan puku tu. Dan yu no go denki taki yu o du a sem sani na a koroni a puku, no. A didon taki yu no mus teki den sani san wan obia e sori, a e du, poti a yu koko, omdati a, bikasi ala sani, ala sani, toch brada sisa, ala konfo, ala puku, a no wan. Ma den alamala e waka wan pasi. Bika den alamala e taki wan tongo. A tongo fu koroni, na a koroni, a tongo Saramaka, na wan tongo nomo de. Yu no abi tu Apuku tongo, yu no abi dri Apuku tongo. Na leki te yu yere sma e taki, yu abi difrenti Kromanti tongo. A no tru. A no tru srefsrefi. Helemaal niet. Helemaal niet, brada sisa. Luku, mi o taigi wan sani, brada anga sisa. Te wan obia sidon, toch? Dan a trobi wan Sneisi waka kon, dan wan Apuku bari en ede. Yu si san fa. Dan yu bigin taki Apuku, toch? Dan Apuku fu yu. Mus man ferstan. A mus man ferstan gewoon. A no taki dati Apuku bari dan yu taki a yu a wan obiaman, ma yu no man ferstan geen kas san Apuku e taki. Dati wani taki, a singi taki yu mus go a busi baka go teki sreka, dan yu kon baka. Yu mus go teki sreka baka leki obiaman san e taki kaba. Go sreka baka, dan yu kon baka. Èn sonten, sonten den konfo e taigi a kwaksalver taki, ma yu mus go teki sreka, dan yu waka kon baka miti mi. Bika yu no e doro mi. Ma yu a no wan. Bika efu yu e taki a obiasama, dan yu mus man taki ini wan tongo. A no trobi sortu tongo e waka, sortu konfo e waka na yu tapu kon. Ma te yu go a obiaman, dan a kromanti fu yu, kon mi no taki kromanti. A Luwangu fu yu bari kon, bigin taki Luwangu. Dan a obiaman e luku yu so. Of a obiaman drai en fesi. Of a obiaman no wani taki nanga yu srefsrefi. Dati wani taki, a man dati, a sma dati, a obiasama dati, a e kari ensrefi obiasma, ma a no obia. Dape na wan syen. A wan syen. Want efu yu e kari yusrefi obia, dan yu no man taki wan gewoon la, kon taki, kon liba Luwangu, Luwangu fara tumsi. Luwangu moeilijk tumsi. Kon go a wan ingi. Mi no taki ingi dichtbij, ma kon go a wan ingi. Dan wan ingi bari kon, dan a bigin taki na tongo fu en. Dan yu bigin taki Sranan tongo nanga a ingi. A ingi o luku yu taki o, yu e law no? Suma yu denki dyaso? Yu denki bikasi mi a wan ingi, dan yu o kon taki Sranan tongo nanga mi? No, a no e go so. O taki mi bari mi asi no kon dyaso. Bari mi taki no kon, mi asi mi no kon dyaso, o taki a waka kon. Tanga esi fu en. Bikasi obia no dya. Ye, te den Pukuman de a presi den prei tu, dan den singi. Den heri neti bari den prei, den prei, den no si no wan obiaman srefi. Den no si no wan obia ete. Ma sma e bari ondro a tenti, e bari, bari. Ma den no si obia ete. Den no si pa, den no si obia ete. Na syen den si, syen den gi na a man san e drai, a sma san e drai, san e lon a prei. Na syen. Bikasi te den man e singi so, dan a obia mus waka kon, yu sabi, a no bari a kon bigin taki. Efu a wan kromanti, a bigin taki kromanti. Bari taki, hambala mi keta mi toto bumusu na ne. Mi bawa ka kola kekisi te den bamdo. Mi hambala kwako. Taki mi na obia, mi na obia. Èn obia no e meki bari leki fa yu e si man e go meki bari. Hei, ho, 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 hei. No. Taki gewoon. Èn dati na obia, dati a obia, dati na. A no den lawlaw sani san yu e si san den sma mi taki so, bra, wan respeki kan yu na saka fesi. Dati na, omdat san ede, yu abi tumsi manipulasi san e de nanga den kwakzalvers, san wani kon taki sani, san wani du sani, san wani sori sma olo nonsens. San den, mi no sabi pe den mu panga den ala. Mi denki taki, yu sabi san yu sa tok, brada, sisa, mi o taigi wan sani tru, ya. Yu si den sani fu Afrika san den man e sori, tok. A no bikasi son konfo san de a Sranan mopo a Afrika. Dan ala sani san wi e si a tv of tapu YouTube na Afrika mopo, na tru sani. Son leisi na fake sani den man e sori. Fu soso kisi yu èn meki yu denki. Yu ferstan, brada, sisa? A dido dido mi wani bari unu taki, un no luku den sani san trawan e du. Èn yu go du tu. No du a sani dati. Bikasi den wan san wi e si na Afrika, meeste geval, Na lalalala sweri. Na lalalala sweri. Èn un kan si openlijk tu. Na lala sweri. Èn yu e si tu taki, a fa den taki en. O, fa den taki a sani disi. Te den man e meki mofo, den man e offer. Èn moro furu offer e du ini brudu. Den man e kiri wan meti. Sonten, sonten, kande den man e so sani, kande sonten, sonten den man e kiri libisama srefi. Sortu obia wani yu offer brudu gi en? Sortu obia taki yu mus gi mi brudu, dan mi o gi krakti, makti? Ma un sabi, te a obia waka kon na yu, te wan konfo e waka gi yu, a kon nanga en makti kaba. A no noti fanowdu dati yu mus offer. Na te yu go teki sani tyari kon. Te yu go teki sani tyari kon. Èn go na presi. Èn kari sani kon. Want te yu e kari kon, o kon. Want fa yu mus du na pe, brada sisa. Efu yu wani kari yorka of bakru kon na yu tapu. A sidon yu du san yu mus, mi no taigi yu san yu mus du. No. No. Mi no taki. Mi no taigi yu san yu mus du, dan den sani san e waka kon. A dati mi e taigi yu, brada sisa. Un no leti no wan kandra te un e begi, soso weti kandra. Un no leti no wan tra kandra. Want iniwan kandra a ben sabi, iniwan kandra sani e pasa. Kande a teki 13 dei nomo, dan yu o si wan sani. Want un sabi, mi taigi unu disi, ala leisi mi e taigi wan sani disi. San de a lontu, un no man si a wan ai sonten, sonten. Sonten un no man yere tu. Sonten un no man smeri tu. A dido dido, un mus de voorzichtig. San mi e taigi unu. Yu si den sani. Bakru yorka. In 2 minuten yu kan tyari wan kon. Ma fu go poti en baka, fu sorgu en, a dape a sidon. A hebi moro ala sani fu sorgu, a hebi moro fu sorgu wan pikin. Fu sorgu wan heri famiri fu 20, a hebi. Èn ala ten, te yu aksi wan linga, tamara yu go aksi wan keti. A linga taigi yu gi mi tu eksi. A keti taigi yu gi mi tu fowru. Te yu wani moro ala leisi a o aksi sani. Èn dido dido, brada sisa, toch. Libisama no gwenti sonten sonten. Wan sonten sonten yu kan si wan libisma gewoon toch, brada sisa, toch. Dan a libisma e de so rustig. Leki a no man teri ten. Ma san abi ini en saka of ini en tas. Èn den teitei san tan ini en bere, yu no sabi, bika yu no man si, want a weri krosi. Ma obia kan smeri en, kan si en, kan yere en. A dido dido sonten sonten yu si tyinengre, den sma e broko den ai. Omdat san ede, na a konfo san na tata seni a pikin disi, a konfo opo en ai, a konfo gi en en ai meki a si sani. Te yu si wan mama of wan p'pa e du so, of wan famiri e du so nanga wan pikin, den abi furu furu geheim ini a famiri. Èn a pikin e poti a doro, èn a pikin e si sani, e taigi den. Dati na wan wreed sani san wan famiri, san wan mama, san wan p'pa, san wan granmama, wan granp'pa e du nanga wan pikin. Na wan wreed sani. Èn mi o taigi wan sani dyaso tu, brada sisa. No meki no wan lo kwaksalver kon taigi yu taki yu mus seri pikin. Omdat yu pikin e lon lon lon, disi, dati, dati. Efu a pikin e siki, toch? Noiti seri yu pikin. Noiti. Abra yu pikin, bika yu no sabi a abra yu gi a wan sweri. Want sonten so den kwakzalver toch, arki toch, brada sisa. Den taigi yu fu seri yu pikin soso. Ma san den du? Den seri a, den teki a pikin gi wan bakru. Dan den zogenaamd suku dan na wan bun sani. Ma dan zogenaamd den e si a kwakzalver, a e kon moro gudu, dei afu dei, ala sani e go sani. Yu pikin de gewoon. A e de suf, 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 suf. Den prakseri, a pikin fu mi koroston. No, a no koroston. Na bakaten yu o go si san o pasa. Bakaten yu o go si san o pasa. Den o aksi san psa nanga mi pikin. Te a boi abi a meisje kon moro growgrow, den taki a meisje mi e go verkeerd, a e du so, so, so. Daarom, brada nanga sisa toch. Wan libisama, of kon taki den libisama, a manipulatie san a grontapu, libisma poti tapu a grontapu. A dido dido taki ala libisma, ala sma nownow de wani abi obia. Wani taki obia bari den ede. Alamala. Omdat san de, na grontapu sani san den si, a dati den wani. Den wani a grontapu sani. A dido dido a sani de, ma a no e go so, a no e go so srefsrefi, omdat san de toch, brada nanga sisa. Obia yu no e meki. Libisma no e meki obia. Na obia e meki obia. Èn na a tata e meki, na obia e seni en kon gi yu. Èn te a obia kon, te a obia du wroko, wi e taki a obia wroko. Want yu e yere dan, mi e meki wan obia. Luku, na obia disi mi e meki, disi, dati, dati. Sortu obia yu e meki? Sortu obia yu e meki? Ya, na pe kon toch. Sama e prei. Èn sama wani doro na a tata taki den meki no obia. A wan obia desi mi e meki. A wan obia tapu mi e meki. Na wan Kromanti obia mi e meki, na wan Yorka obia mi e meki. Suma yere fu de gek. Èn dido dido mi o taigi un toch, brada nanga sisa. Un no waka a den pasi fu den kwakzalver fu den sma disi, omdat san de. Te yu doro fesi wan obia, wan tru obia san na tata seni kon. Kande yu waka gwe, omdat san de, yu no ben verwacht taki na so wan situatie, a so wan fasi na obia disi de. Yu o prakseri a obia disi abi ala sortu plan, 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 disi, dati. Ma di yu waka na obia, obia sidon kon ondro wan tenti. Ondro wan tenti, a man sidon, e nyan wan nyan gewoon ini wan preti, of e nyan en anu gewoon. A sidon tapu wan broko bangi. Ma no onderschat. No onderschat. No meki a sani san yu e si dape, yu fadon ini en. Want a libisama sidon gewoon tapu en broko bangi, of tapu en broko boskulu, e sidon gewoon. A de nanga wan bigi kan nanga watra e dringi en watra, of wan bigi kan nanga stroop e dringi en stroop. Dan yu e luku en taki, no man. Kon go na wan trawan ya, disi no e luku bun, disi no man si noti op. Mi bigi tumsi gi en. A no man si noti, mi bigi, a no man. No, a no san yu e si, a no na plen, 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 plen sani san yu e si. A manipulatie san yu gwenti si, yu o miti a wan tru obiasama. Wan eenvoudig obiaman of wan obia-uma. Èn furu no sabi taki a furu umasma san de, san kan du furu, ma sonten, sonten den frede. Omdati a no te yu de helemaal, yu sreka poti a bangi, toch, dan yu no man du noti. Èn dido dido mi e taigi un altijd, brada nanga sisa, toch, un alamala na obiasama. Tapu un eigi fasi. Bika iniwan konfo fu unu na wan obia. Na en fasi. Yu ferstan? Iniwan fu den, te mi taki so, iniwan fu den abi den sabi na densrefi. Iniwan fu den. A dido dido, mi e taki en altijd tu, brada sisa. No onderschat yusrefi san yu kan du. Leki libisma yorka. Ma leki konfo, a dape a sidon. Want yu kan kisi dri konfo nomo e waka nanga yu. Ma ala dri, a si. Wan e si, wan meki dresi, wan e wasi. Yu si toch? Wan na kande a wan pikin wiri. Soso wiri a kan piki, soso a sabi ala wiri. Dati wani taki efu a sabi ala wiri, a kan meki watra tu toch. Yu ferstan? Maar a no de fu wroko gi sama. A de fu yepi ensrefi. Èn sonten sonten a kan yepi a famiri tyinso tyinso. Èn dape toch yu e si a sani sonten sonten san e psa sonten. Taki sonten yu abi son konfo ini a bere. Taki sonten den kan du sani. Ma dan in plaats a famiri hori baka èn steun a konfo disi of a libisma disi, den e pusu en. San yu sabi? Yu wani go wiki sani no? Yu wani prei, yu wani ben prei dati yu e kisi a bere konfo fa. Ala so sani yere den e taki fu en. Ma na stommiteit. Stommiteit. Wan mi o taigi wan sani, brada sisa. Wan obia na wan goro fu omeni konfo nanga yorka. Wan obia, wan arki san mi taki toch. Na wan konfo, na wan goro. Toch? Na leki te yu poti, teki tomati, lai den ini wan saka. Poti wan lo, a so wan obia de. A obia abi moro seibi, moro 10, moro 12 konfo san e bari tapu a ede. Mi kon taki en poti en so. Efu mi kari den konfo nen san e bari tapu nanga yorka. Toch? A dati e vorm wan tru obia. Ma obia san libisma abi, den konfo fu unu na obia tu. Ma na bepaalde konfo nomo de nomo. Ferstan, brada sisa? Èn den kan du sani. Èn dido dido, efu yu abi, arki no, efu yu abi wan bakru ini a famiri, yu abi wan leba ini a famiri, yu abi wan komanti ini a famiri, yu abi wan dyebri, yu abi disi, yu abi dati. Te a famiri kon wan, a no wan goro un meki dape kba, a no wan obia. A no wan obia dape un meki kba. Dan te un tyari unsrefi kon na makandra, e sidon na wan tafra. Dan efu wan problema de, dan un e lusu en unsrefi toch. Dan un e lusu ensrefi toch. Ma san na en toch, brada sisa? Un no wani meki a obia. Un no wani meki en. A dido dido, nana tata e gi ini famiri, ala famiri. Disi konfo, dati konfo, dati konfo, dati konfo, dati konfo, dati konfo. Te un meki en kon na wan obia dape kba. Te un tyari en kon makandra, wan obia dape kaba. Unsrefi kan lusu un eigi problema. Ma no, disi e taki so, trawan lon go a kerki, trawan trowe, den trowe densrefi. Want na manipulatie. A denki, libisma lesi fu denki. Lesi, bikasi a kerki san yu go sidon gewoon, yu sidon denki tyinso. Jaar in, jaar uit, yu sidon. Èn yu luku san a pater, a priester, e du. A man e wroko, a man e du noti san a man e kon, a man e opo a Bijbel, a man taki tamara mi o leisi a pagina di den sma leisi. Ma te sowan ten, sowan ten, den o du collecte, dan den leisi fu leisi collection e hari. Yu poti poti na a moni srefi gi en kin fu yu nyan. Yu teki a tu laste dala of a wan laste golu, yu go trowe gi a man. San a e du, geen niks a no e du. Soso e lon en mofo. Niks, niks. A man e rei a moro diri wagi, a man abi a moro diri oso, a man, a leki fa a man e go a hei hei skoro, pe yusrefi yu no man poti yu pikin srefi dape. Sonten yu tyari go nanga nyan, no abi nyan srefi go na skoro. Ma a man mu tyari ala dei den nyan, gewoon vrij, vrij, vrij. Suma law? Yu law of a pater e kisi yu, of yu law? Wan fu den tu. A so mi luku den sani. Èn un sabi tu taki mi no, un no go taki na so disi furu furu. Omdat sanede, mi wani taigi un wan sani taki, wan famiri toch, te un e bribi tapu unsrefi, un e meki wan gowru fu unsrefi. Èn a sani mus de tu taki un e bribi na un tapu, tapu unsrefi. Un mus bribi, un no feti unsrefi. Sonten, sonten tu, taki, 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 o de altijd. A mag. Sonten wan pikin trobi de, a mag. Ma te yu kon, te yu kon taki wan fu unu e siki of wan sani de nanga wan fu unu, un kon makandra, wi sa, wi e krutu disi, un kon na makandra èn aksi pardon fu ala dyugudyugu san un ben meki a fosi of san, san, san. Un puru en, un wroko a sani. Ma un no lon e feti unsrefi. Dati no waka. Dati no waka, brada nanga sisa. Want dape a dido, dido toch, brada sisa. Yu abi famiri san sidon nanga wan pikinpikin problem, wan lawlaw sani san kan teki op. Want un mus sabi wan sani, mi o taigi wan sani san dya, brada toch, sisa toch. Un mus sabi wan sani. Wan wroko fu wan obia, toch, no e teki uren. No. Kon teki, kon taki wan bakru san wan sma seni kon tapu wan sma. 5 miniti a bakru e gwe. A obia teki en tyari gwe kon. Bup, bup. Klari, a wroko kaba. Neks no abi du. Te a sma luku no. Wan so, so, so. Mi o gi yu wan wiri of san, of mi o wasi so, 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 ma a hebi sani, in 5 miniti a gwe. A gwe. Ma sonten wi e prakseri, a sani o teki langa, no, na san wi e poti ini un ede. A na manipulatie fu den kwakzalver. Èn dati na a sani. A beginsel fu a wroko, toch? Sonten, sonten o go slow. Ma te a sani mus pasa srefi, a trutru wroko mi wroko. 5 miniti, a bakru gwe kaba. Wan siki de, wan soro no man dresi. Yu kisi wan soro na yu futu, a no man dresi. Of wan sma naki wan wisi na sani. A obia kon, a obia luku en. A obia poti en anu du so, kande. A gwe. Of a go, a teki en smoko. Klari. Yu o prakseri san kon na smoko. San yu no e si nanga ai. Yu no sabi san e psa ini a dungru. Yu no sabi a kapu nanga sutu nanga gon, ala san ini a dungru. Yu no sabi san e psa. Ma wi e altijd abi a sani taki a o teki langa, a obia abi a kon te, a kwakzalver kon te, a o teki 3 dei, 4 dei, wan wiki fosi mi puru dresi, yu mus kon tan omeni dei na a busi, of yu kon ala dei fu a sani, ala disi te kon, yu mus du disi, yu mus tyari disi, dati. Wan tru obia no e wroko so. Efu a obia no luku a siki, a taki ya, mi no man yepi nanga a siki disi yara. A siki disi, a no obia siki. Yu kan du san yu wani, a no obia siki. Na buba srefi. Den kan sabi taki san a obia taigi yu a tru. Efu yu abi klachten fu yu bere, dan yu go waka miti wan obia, dan obia luku a bere gi yu. Obia firi a bere kande. A no firi a bere, kon luku a luku. Dan a taki ai, luku so, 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 san yu nyan wan sani, wan sma poti wan sani gi yu, ma no span. Luku, teki disi, teki disi poti meki dringi. Yu dringi, brr, kande yu braki en puru of san psa. Klari, yu dresi kaba. Yu e si fa a wroko e wroko toch. 5 minuten, 10 minuten, a no dei, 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 dei. Na a manipulatie. Wan obia na snel a e du en wroko. Wan obia no e plei, snel, snel a e du en wroko. A dido, dido mi o taigi wan sani. Te wan apuku bari, mi e go baka na apuku, mi no sabi san mi lobi apuku tumsi. Te wan apuku bari toch, a e kon bere. A no de fu tan langa yara. Ini wan prei srefi, a no de fu tan langa. No wan konfo no lobi tan langa. A enigste konfo san lobi tan langa, san lobi stel en aan, san lobi kon prei. A no taki a e stel en aan. A lobi oproer, a lobi dan, a no alamala. Na bakru. A no alamala lobi oproer, ma furu fu den, meeste fu den, den lobi aandacht, aandacht. Den wani aandacht kande heri dei, ala dei, a dei fu ala aandacht. Soso feri. Na san dede. Dati na enigste konfo san e si, a e dansi heri neti langa. A e dansi 2 yuru langa, a no e weri. Na wan bakru. Te i kon, i meki wan lo sani barbari. Te i si wan obia kon, dan a bari, hoi, hoi, hi, ho, hi, ya, kwa, ka, ka, hi, ka. Luku baa, na wan bakru dape. Want wan tru obia, te a waka kon, a kon. Kai so, i no sabi san dati a doro dape, a bigin taki nanga en kon so. Leki fa mi so dya, titi e taki. Titi de. Dati na wan obia. Yu ferstan? A no abi no wan taki, kon dringi wan afu batra pala mi yara, kon dringi wan afu batra jenever, o bigin. Wakti yara. Yu dringi pikinso. Wakti even. A no de fanowdu. A no de fanowdu. Te yu si dati, a mi e taki, ya, ma obia swe, a obia sreka wan fu tra fasi. Ya, obia abi tolo fanowdu. So tolo. San yu abi tolo fanowdu. Efu a si e taki Kriyoro. Of efu a si e taki Engels. Of efu a si e taki Hindustani. Of efu a taki a Yapanesi tongo. Abi tolo fanowdu. Ensrefi de, ensrefi na en eigi tolo. Ensrefi na en eigi tolo. Te yu si na mi e kon nanga tolo, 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 leki a psa wan bigi oplichter e sani ape. Yu o pai dobel, yu o pai a obia, yu o pai fu a tolo tu. Èn den sma san e kon skrifi tu, yu o pai gi den tu. Bikasi na, yu abi a, chin up. Yu abi a obia san e pai. Yu abi a tolo san e pai. Yu abi a skrifi e pai, na dri sma e wroko gi yu dape. Dape den e kisi toch. Na soso valsheid. Soso valsheid. Want ini obia te a sreka, a man si ala sani, a man yere ala sani, a man ferstan ala sani. Want yere no. Dan te a bakru waka kon, dan fa a tolo kon fu tolo gi a bakru, a bakru e taki wan nengre tongo toch. Yu ferstan? Ofa. San mi wani taigi yu toch, brada, sisa. A manipulasi nownow de is een gevaar gi wan libisma. Na wan bigi gevaar gi wan libisma, meki wan libisma wani tapu bribi ini ensrefi. Den man e taki, den man e law taki yu kulturu. Yu na no wan kulturu toch. Fa konfo kan de wan kulturu? Konfo na wan kulturu. Konfo na yu, yu na konfo. Na alledaagse libi fu yu. Want yu mu sabi, sondro a konfo. Sondro den konfo. Brada, sisa. Mi o taigi wan sani dyaso. No meki no wan sma kon. A no trobi suma nen, toch? A no trobi suma nen. No kon tussen yu nanga yusrefi. Presi no de, dan kon trawan kan kon. Srefi, want ala lontu lontu mi na konfo. Dan fa mi o meki yu waka kon ini mi oso? Kon taigi mi rommel. Tak' mi mus trowe mi konfo, mi mus du so nanga mi konfo, sondro dati mi raadpleeg mi konfo srefi. Nee toch, un no meki a sani dati psa. Yu musu ala ten, ala yuru yu mus de nanga yusrefi. Moro fu dati yu kan de nanga trawan. Omdati san ede, brada sisa, a no trobi efu yu de a kuma oso. Kusu, efu yu de a wc, a e pupu, a e plasje, a e wasi. Je bent altijd met je konfo bezig. Yu konfo dape altijd. Yu abi seks. A konfo waka gwe, a no waka gwe. A konfo snapu ini en uku, kande a drai en fesi. Ma a konfo no e gwe, bika san ede a konfo no e gwe. Efu na a frow of a man, toch, abi wan sani na en skin fu fuka yu. Luku efu a konfo no kon no. A konfo o go na kon dira brup. Of kande bifo yu go a bedi na a frow of na a man, a konfo tiki taki no go a bedi nanga a uman disi, no go a bedi nanga a man disi. Bika so, o kan no taigi yu san ede, ma taki no. Dan kande bij a manengre, a dyoni fu en no man snapu. Kande a frow no abi no wan firi, no wan noti, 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 noti. A dede, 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 uit, uit, uit. Dan sonten, sonten dan yu si wan, dan sonten, sonten dan yu kan si a manengre of a frow, e kande si konfo e snapu sei a man, of a man e si wan konfo de sei a frow, of a konfo e snapu luku en. Omdat san ede, wan krutu, wan fuka dape. Wan fuka dape. Yu ferstan? Èn dido dido, konfo no e lusu, no. San mi wani taigi un, brada sisa, konfo no e lusu noiti. Noiti. Tenzij yu afrontu yusrefi, dan konfo go na baka even. Na leki te yu go, yu go teki wan bakru tyari kon. A konfo bari yu. Ma yu tyari a bakru kon ini yu oso. Dan den konfo o go a seisei. O go sidon. Kande sonten, sonten den go na den posu. Dan sonten den kon luku fa afi, dan den go baka na den posu. Omdat san ede, na a bakru san yu go teki, o rol yu kon, yu rol yu oto, yu oso. En o de basi fu a oso fu yu now toch. Dati san den no wani de ondro en toch. Den no wani de ondro en. Èn dape yu abi a dyugudyugu, èn sani o bigin pasa. Yu ferstan? A dido dido toch, brada sisa. Yu leki libisama toch. Te a e kon taki obia. Toch? Yu altijd mus sabi taki, ei, den konfo fu mi abi furu sabi, èn den konfo fu mi a obia tu. Èn te mi nanga mi famiri kon na wan, wi e meki wan obia. Wi e kuutu, un kan du furu. Ma kande un kan du 90%, ma 10%, wi wani yepi man, wan tru obiaman fanowdu fu meki a kon baka, bika te sani bari kon, of kande un de na wroko, dan sani bari kon, ma kande un no man ferstan a tongo san a konfo e taki, of disi konfo e taki, dan wi e kon teki wan obiaman san man taki a tongo, dan e kon, dan a obiaman e hori baka gi unu. Ma na a obia sama no de helemaal ini a wroko, a unu e du en, ma te sani pasa, dan kande a waka kon, a taki luku no, so, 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 of a taki tongo nanga den konfo san e bari kon. A so. A so. A dido dido, a bribi san un abi ini unsrefi leki libisama, leki famiri. Son famiri moeilijk. A no gemakkelijk, mi sabi son famiri moeilijk, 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 gevaarlijk, te, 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 taki. Zodra yu go taki konfo tori, den e bari, den e taki ala sortu sani, kosi, ma den no sabi taki unsrefi a konfo. San meki ala op, so den ala opschuiven sani. San na a probleem? Ma un sabi, libisma poti libisma so, meki libisma denki so. Libisma e taigi libisma, yu no mus lobi yusrefi. Yu no mus lobi yusrefi. Yu mus lobi mi, luku fa mi de, yu mus lobi fa mi de. Ala sani san mi abi, yu mus teki, yu mus suku fu teki. Yu mus go na kerki, yu mus go disi, yu mus du dati, yu de moslim, yu de hindu, yu mus du disi, yu mus du ala sani, yu mus de leki mi. Ma yu no e luku taki, yongu, mi na wan moslim tu, mi na wan hindu tu, mi na wan konfo sma tu. Èn mi altijd o de wan konfo sama, bikasi na tata, na so a libi de kaba, ini libisama. No wan tra fasi a no de. Yorka nanga konfo, den tu e waka. A no trobi sortu rasta yu. A no trobi pe yu kmopo. Solanga yu a wan libisama. Meti abi en ini den eigi fasi. Yu ferstan? A so un mus waka denki. A so un mus poti unsrefi na fasi. Bikasi efu wi e luku tra sani na tra fasi, dan a gersi taki yu e trowe yusrefi gi wan tra sani san a no yu. Yu wani de altijd yusrefi, dan yu mu arki yusrefi. Èn yu bribi 100% tapu yusrefi, a dati wan yu abi fu du, noti moro. Èn brada sisa, obia na wi alamala e waka nanga obia. Wi alamala, ma den na, yu abi difrenti obia. Yu abi difrenti obia. Yu ferstan? Èn dati na a pisi tori. Dati na a pisi tori. A moi te yu sabi yusrefi. A moi te yu man taki nanga den konfo fu yu. A moi te yu kan yere den konfo fu yu. A moi te yu abi bun firi. Èn wi alamala e abi bun firi. Èn a firi taki yu mus bribi na en tapu. A so. Bikasi fa wan obia sama de so tranga leki mi, bribi tapu den konfo fu mi, bribi tapu a obia fu mi, bribi tapu Nana Tata. Omdat sanede, mi opo misrefi gi a Nana Tata, mi opo misrefi gi den konfo, gi a obia fu mi. Mi brasa den hori. Mi brasa den hori fu no lusu den noiti moro. A so. Noiti moro mi e lusu den. Èn noiti moro mi libi den. Sensi mi abi den, noiti. Atibron, libisma e kisi atibron. Ma te yu kisi atibron, yu abi fu aksi pardon. Te yu du wan sani, aksi pardon fu san yu du. Teki frantwortu. A so yu mus du. Want solanga yu no man teki frantwortu san yu e du, dati wani taki yu e firi yusrefi moro bigi. Èn yu e denki wan fasi san yu no musu denki. Èn dati no bun srefsrefi. Yu ferstan, brada sisa? A diro diro, brada sisa. San yu mus sabi taki wan tru obia san Nana Tata seni, wan obia sama san Nana Tata seni kon, no abi no wan blen, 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 fa den man e taki en sonten, sonten, fu kari wan konfo kon fu du wan sani, fu du wan wroko of iniwan sani. A diro, brada, dati ben de a pisi san mi ben wani tyari kon tide baka, na ala lespeki nanga sakafasi ini a program A Konfo na Wi Sani. Mi e taki un grantangi, grantangi, grantangi gi den konfo fu unu, di den tyari un kon fesi a tv, na radio, na telefon, fu kon arki a program A Konfo na Wi Sani. Vandaag is 7 april 2024, zondag. Ik ben iemand anders dan Gino Vient. Helemaal vanuit New Jersey. Mensen, un abi pasensi go doro gi mi nanga den bellen san mi mus du, nanga den piki san mi mus piki unu. Maar mi e doro na den srafsrafi èn mi e poti wantu dei. Maar leki fa un ben sabi, ik was ziek een paar dagen èn wantu dei mi ben weri pikinso. Tu a dido dido mi ben ik weer achter, maar a e go. Kon mi bari un dape wan bigi odi, un brada nanga sisa tapu Facebook of YouTube, na ala lespeki nanga sakafasi. San mi denki mi o du wan tra sani, wan tra leisi. Ya, kon un go dape, un o bigin go tan loktu sei. Dape Elin Bruin, ya. Elin Bruinhart, odi, odi. Een fijne uitzending, dankjewel. Bra, bra, bra. Nienke Selina Hoogdorp, odi, odi. Knappe Knak, Karen dape na ini Amelo, odi, odi. Nanga Peter dape, a gwe a China baka. Mensen, a gwe a China, gwe a China baka, libi a frow, yo. Nanga den pikin. Maar ala sani de switi, switi, switi. Odi, odi, lespeki, Karen. En dan hebben we Wen Bolly, odi, odi. Dankjewel, Orlando Steinbach, dape na in België, odi, odi. Henry Dunham, odi, odi. Krakti, Krakti. Harold Baumgart, odi, odi. John Held, odi, odi. Mi no fergiti brada srefsrefi. Orlando Fries, odi, odi. Dankjewel. John Held, odi, odi. Ricardo Baumgart, odi, odi. Koneti, Koneti, ik ben me vergeten, helemaal niet, helemaal niet. Dabu Rinaldo, dape na Sranan kondre, odi, odi. Ja, als ik het goed heb, Rinaldo, yu mi kan bel neti, mi o bel yu tamara neti, mi no sabi o lati. Tegen 8 yuru ten mi denki mi kan bel yu tamara, ya? Seni wan app gi mi tamara. Of bel mi wan miss call tamara, ya, Rinaldo. A bun. Sentia Garden, odi, odi. Robbie Morgenster, odi, odi. Melvin Silo, odi, odi. Guido. Purple Blue, peace. Heart, Purple Blue, peace. Thanks. Jim Lawrence, odi, odi na Tata Kondre. Merfi, Mafin, is het? Mafincio, Multi Morbidity, of fa den taki, fa yu taki, sorry. Regina Walter, odi, odi. Maureen Arloud, odi, odi. Dankjewel. Letitia Gore, odi, odi, dape na Tata Kondre. Onifar 16, odi, odi. Brian Seren, odi, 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 Brian, wat betekent het als je droomt dat een slang tot je praat? Yu dren taki wan sneki e taki nanga yu. Maar san a sneki taigi yu, dati na a belangrijkste. Efu a sneki taki, a e taki, ma yu no e ferstan san a e taki. Ma efu yu man ferstan san a e taki, dan yu mus luku, want kande a sneki kan de bun, of a kan de ogri tu. A kan de wan kori tu. Yu ferstan? Want sonten, sonten dati kan. Sonten kori de, kori de nanga iniwan sani. A kan sori leki wan sneki, ma kande a no wan sneki tu. Èn san a taigi yu. Dati belangrijk tu. Freko Slager, odi, odi, no fergiti tamara, wi abi wan afspraak. Johnny, Johnny, dape na in Arnhem, odi, odi. Met, no, Mitchell kan je dape tu, of Jay, odi, odi, Jay. Willy Duzer, odi, odi. Mela van der Vermoeden dape in Zwolle met vader, odi, odi. Nanga Michel, odi, odi. John Bragino, ai, beetje geven de kop, geen antwoord. No, sonten, sonten yu kan begi, ma yu no kan. Luku no, brada. Winsi yu e begi nanga konfo, hè? Konfo no e piki, toch? Dati no wani taki konfo no arki. Sonten, sonten a konfo mus seti wan tori, wan sonten, sonten. Kande a konfo e taki nanga yu, ma yu no man ferstan fa a konfo e taki nanga yu. Èn kande konfo taki nanga yu omeni leisi kaba, ma yu no teki san a konfo taigi yu. Èn san a konfo taigi yu fu du, yu no du. Dati na a sani tu, toch. Èn dan a konfo o test yu uit tu. Want sonten, sonten, no, na wan test. Na wan test. Want wan konfo kan pramisi wan sani. Toch, arki bun, toch. Wan konfo kan pramisi wan sani. Ma no taki a konfo kon tamara, a kan, ma a kan teki yari, a kan teki dei, a kan teki wiki, a kan teki mun. A de, a no, luku no, brada, sisa, un mus sabi wan sani, toch. Arki bun. A no un e bepaal. A no bikasi yu begi ala neti, ala dei, ala mamanten, ala lespeki di yu begi. Ma no bikasi yu e begi ala dei, dan a mus kon, dan konfo mus waka opo go opo go du san yu aksi en. A mus kisi permisi fu ala tata tu. A mus kisi permisi fu ala den tra konfo tu. Yu ferstan? Èn te san yu a wan libisma sa tranga yesi. A konfo meki waka tu, wakti tu. Èn a pasensi san wi libisma no abi, dati na problem fu unu. Un no abi pasensi. Un wani san, un wani dyompo es'esi, un wani lon es'esi. No. Ala dei na wan dei fu a konfo. Ala yuru na wan yuru fu a konfo. Den abi den dei, den abi den yuru. Èn a yuru kari no doro ete, dan yu abi fu wakti. A so. Ramona Maisini, odi, odi. Susan M. Sastro, odi, odi. Hortense Leblanc, odi, odi. You know, hou van jezelf en heb geloof in jezelf. Wijzer worden onthoud. Ik ken, ik het ook. Je ziet ook de verhaal. Tuurlijk, tuurlijk, sisa. Tuurlijk, sisa. En ik moet u ook bellen. Ja, we gaan praten. We taki wan neti. Want mi kan bel yu neti. We taki wan neti, ya. Mi o taki wan bari wan neti yuru, dan mi o kari wan neti, dan wi o taki. Wan sani teki mi taki, mi bel yu woensdag neti. Dan mi o bel yu woensdag neti, dan mi o meki wan aantekening, si, si, si. Sonten, sonten mi abi wan pisi papira dya fu skrifi, ma mi no e skrifi tu, dati na sani fu mi tu. Mi no e skrifi, mi na, Ma mi poti a koko kaba. Dan mi o kari woensdag neti, yere, sisa Hortense, Leeflang na Sranan kondre. Mi poti en, mi o go skrifi en later. Titi dai mi no wiki, mi o go poti en ini a kalender, mi a no go fergiti. Mi, a yu o kari, so fergiti. But Titi no fergiti. Titi o memre mi. Mi sabi. Lita Willems, sorry, Willems, odi, odi. Rosa Rose, odi, odi, dape na Sranan kondre, ma ben bun. Mi no man leisi a sani dape, na loktu sei, omdat mi leti wan faya dape toch. A dido, dido, mi mus puru a faya dape, dan mi ben kan leisi a scherm na loktu sei. Maar oké, mi man leisi. Rasif Jubitana, odi, odi. Diana Sibilo, odi, odi. Dankjewel. Melan van der Veer, moeder dape na Tata Kondre. Mi fergiti wan nen dape. Is het Estelita Jong Nafat, odi, odi. Ik heb het goed. Ja, moeder van der Veer dape in Zwolle, odi, odi. Vanessa Corrie Verander, odi, odi. Dankjewel. Ik kan du wan uitzending abra den strafu san den winti kan gi libisama. Ya, a sani dati, Vanessa Corrie Verander. Mi abi wan video, mi no sabi. Mi o go luku wan video. Alleen kan taki tan mi o abi wan sani laten fu skrifi. Mi o go luku a pisi tori san yu aksi mi. Mi denki mi abi wan video, of mi no denki mi abi wan. Mi taki abra tori disi, ma mi no sabi, mi o go luku dan mi o seni a sani kon gi yu, ya. Wendy Baldwin, odi, odi. Marlene Dogman, odi, odi. Orlando Fries, odi, odi. Brada Titi, wan obia no abi prodo fanowdu fu waka kon solanga yu leki en asi de na ini krin en doro kaba. Dati tru, brada. Tru, tru, tru tori. Tru tori. Bayo Kase dape na ini Frankrijk, odi, odi gi mi na den pikin nanga den frow gi mi, ya. Mi taki wan bari, mi no doro ete. Ma hori, hori, hori. Mi o beli, want un no taki langa, wan puru tori taki, hè. Frans Cairo, odi, odi. Pamela Astrid Beekman, odi, odi. Lespeki na Tata Kondre. August Favres, odi, odi. Elaine Breinhardt, odi, odi. Mundo Wentje dape Gili, odi, odi, dape na Rotterdam, nanga Welly, nanga Son, odi, odi. Melvin Cyril, odi, odi. En Elaine Breinhardt, en mi taki kaba, odi, odi. Gino, purple, blue, bla, bla, bla. Ya, doei. Loy, Loy Koning dape na ini Aruba. Mi abi bun toch, ya. Zona Uma dape na Tata Kondre, odi, odi. Kwabina Schaken, odi, odi, brada, brada, fa fu yu, langa no taki. Sei. Mi pol a so, pa wan lo so, alamala. Ma mensen, brada, sisa, a no furu. German Rommel, brada, brada, odi, odi, dape na Domburg pasi. Taki den boi odi gi mi nanga vrouwtje, odi, odi. Dena Koya, Chada, Chani Koya, odi, odi. Wan lespeki, odi. Moi tori, yu konfo nanga yusrefi. Yo, yu beter, odi, odi. Ik moet een beetje drinken. Jelisa Kortstam, odi, odi. Sandra Wijnaldum, odi, odi. Mag je ook geen rode kaars branden? Nee. Jelisa Kortstam, nee, nee, yu no bron redi kandra. Nee, nee, nee. Yu sabi san yu bron redi kandra. No? Te yu bron kandra, bron soso weti. No fasi na redi kandra. Redi kandra, blaw kandra, blaka kandra hebben betekenis te yu fasi na kandra dati, te yu go begi na en tapu, en a pikinso mistake san yu taki, a kan de wan probleem. A dido, dido, yu no fasi den. Noiti mi bron redi kandra ete. Noiti mi bron blaw kandra ete. Mi e wroko nanga blaw nanga, mi e wroko nanga redi nanga blaka. A redi yu e puru faya. A blaka yu e puru doti. Ma yu abi bepaalde manier san yu e, fa yu e du en. Yu no e bron en. No, yu no e bron en. Èn bepaalde dingen, bepaalde sani a obia e du anga den sani dati. Ma a no e bron. No. Te yu si den man e bron redi nanga blaka kandra, yu mus sabi taki wan sani, wan geheim sani de tu san yu no mus sabi kande. Den wiki sani kon, den wiki. Te yu si redi, dati betekent den man e wiki sani kon. Sonten di den e kondre, sondro a busi, den man e wiki sani kon. A so? San na nen disi? Jelia Korondoba. Sorry, mi no taki nen bun. Yu aksi mi, Gino, wat is het verschil van profe yorka en flambo yorka? A flambo yorka, a profe yorka e bari tapu ini wan obiaman, leki mi san e kisi wan obia, wan profe. Efu wan obiaman te e taki wan profe bari, na en tapu e lei. A flambo yorka, hè? Na wan yorka san no e hanka na wan libisama, a flambo yorka. A kan bari tapu ini wan sma fu kon du wan sani, dan a gwe. Ma den man dati yu o si den a pranasi. Ma den man dati, den dade den oso. Te mi taki den dade den oso, dade den kondre. Furu fu den. Den profeti, furu fu den. Ma profe e waka, e bari tapu, e waka wan obia. Èn e waka na tra sma. No. Efu wan obiaman taki a no abi wan profe yorka, dan a no wan obiasama. Leki wan kabra. Yu ferstan? Yu musu abi wan kabra nanga na kleine mannetje, den tu dati e waka. Ya. Dati na a verschil tussen a profe yorka nanga flambo yorka. Na leki yu abi son kroon fu a kromanti, leki den wan san de san no e bari tapu, no e hanka. Yu abi son konfo taki den no e hanka tapu libisama. Den na oso. Den abi den posu. Ma den no go poti, den no go meki, den no go teki wan libisma leki den posu. Den no e du en. En no e pasa. Dan sonten yu yere sma e taki den kisi son konfo, dan konfo. Yu mus luku den bun. Na prei den e prei. Prei den e prei. Marceline Leita, odi, odi. Marceline Leita, odi, odi. Jay, wi no sabi dati betekent dati. Delsita Spier, odi, odi. Reggie Remo Blackson, odi, odi. Kleine Klein, odi, odi. Sonja Burstam, odi, odi. Mi de, respeki grani. Kena Pinas, odi, odi. Nevo Fafi dape in Utrecht, nanga vrouw en kinderen. Un no taki langa tu, brada. Junior Passa, is het Rolin, odi, odi. Else van Dam Rijssen, odi, odi. Dankjewel. Graag gedaan. Is het Q Vroom? Is Q Vroom? Of O Vroom? Odi, odi. Onkel Wijnaldum. No, is een onkel. Ines Wijnaldum, sorry. Ines Wijnaldum, odi, odi. Dutch Nobel, Nobel 1. Gino, salut. Mi bro is Gilly from Brooklyn. Gilly, odi, odi. Respeki grani. Odi, odi. Makela CH, odi, odi. I just try to call you up. Tide, brother Dutch Nobel 1. I just try to call. Yeah, I don't take calls on Sunday. Call me tomorrow in the afternoon. Yep. All right. Luciana Banel, odi, odi. Mrs. Blue, odi, odi. Meneer Gino had een vraagje. Kunnen mensen jouw geluk van je afpakken en voor hunzelf? No, a no kan. Efu yu gebore na koloku, toch, wan libisma no kan teki yu weg. Wan libisma, san a kan du, a kan manipuleer a yorka. Ma den konfo, a no man manipuleer, a no man teki. No wan sma no man tai wan sma konfo. Den man e taki, den man e tai yu. Luku, den man e taki Apuku, toch, den man e taki, tetei sa tai yu, tetei sa lusu yu baka. A no san a poku a singi e taki dati e pasa. Bika yu no man tai wan apuku. Fa wan apuku. Luku toch, den man meki a singi, ma den man meki a singi wan, den man vertaal a singi helemaal tra fasi. Omdat un sabi wan sani toch. Konfo, yu no man tai wan konfo. Yu kan manipuleer na yorka. En poti a yorka ini wan trap. Toch, yu kan trap a yorka. Maar dape yu abi pe den sma e taki a sma kroi. Yu no kroi no wan konfo. Èn fosi a kroi de toch, a libisma kisi omeni waarschuwing fu den konfo fu en. Èn fu tra libisma srefi. Ma dan te yu no wani arki, dan den konfo o skoifi, dan a yorka o go ini a sani. O fadon ini a sani pe a man of a uma e controle a yorka na en fasi. Yu ferstan? Ma un sabi wan sani, kroi no e tan langa. Kroi no e tan langa leki fa un e denki. Tenzij a sma meki omeni fowtu fowtu, dan yu si a kroi disi tan langa. Ma efu den konfo wani, dan sonten sonten yu si san den sma, a no man wan e kroi umasma. Ma umasma e kroi manengre tu. Ma dan yu si den sma dati later, fa den kon wisiwasi. Trawan e dede, trawan e siki. Omdat sani drai. Dan brada sisa, watch out. Lucia Obanel, odi, odi, Mister Blue, odi, odi, meneer Gino. Hart en vraag, kunnen mensen je geluk van je, nee, sma no man teki yu geluk. Srefi, srefi. San kan psa nanga yu, no wan libisma na kati. San kan psa nanga yu te yu si yu geluk e gwe, den konfo, a konfo kande san ben gi yu koloku toch. Of den konfo toch. Den wani skowtu yu ini omeni sani, ma yu tranga yesi, yu no e arki, yu no e sani. San den du, dan den teki a koloku e hori en now. Kon taki den ben gi yu furu koloku. Ma plotseling a koloku bigin dan. Dati wani taki, yu e du sani, yu no e luku den, yu e teki nomo, yu e teki nomo, yu e teki nomo, yu e teki nomo, yu no e du noti. Of yu e gi, yu e gi, yu e gi, yu e gi koloku, yu e gi koloku, san yu o du? Den o teki wan, a koloku na fu yu, a no gi sma. Yu ferstan? Èn dati kan psa. Dan den sani san e psa son leisi. Fireman, odi, odi, Welly. Dusher, odi, odi. Maar is er een bedankt, Willy, verontschuldiging dati mi no man taki yu nen bun. En Great Rocket, odi, odi. Sandra Lape, odi, odi, lespeki grani. Marlene Afusensi, odi, odi, Marlene Afusensi. Cecilia Breinhardt, odi, odi. Poppetje Pengel, odi, odi. Mark Jacobs, odi, odi. Solo FF, odi, odi, of. Ya, odi, odi. Just Fun, odi, odi. Jelisa Kortstam, odi, odi. Graag gedaan. Seida Mayel, odi, odi. Hoe komt het dat sommige winti hun naam niet noemen? Sonten a konfo kari en nen, ma sonten yu no yere a nen, of sonten yu denki na wan gewoon wan sani. Sonten den kari en nen ini den tongo, of sonten den kari en nen den so, te yu aksi en, te yu aksi den konfo toch, dan den konfo gi a nen. Ma sonten, sonten a konfo kari en no gi a nen. Yu ferstan? A no, luku no, brada sisa toch. Wi e meki sani tumsi moeilijk. Solanga yu sabi en na Apuku toch. Wan mi o taigi yu. Mi o taigi wan sani. Tru, fu misrefi. A enigste nen san mi sabi fu ala den konfo fu mi, na Titi. Na Kantasi. Den trawan mi no sabi. Èn mi no go aksi tu, san mi o aksi? Sanede mi wani sabi? Efu mi sabi na Apuku, mi sabi te Apuku e kon, mi sabi te Kromanti e kon, mi sabi te den Kromanti e kon, mi sabi taki, ei, disi na Dyebri, disi na a Dyaini, disi na a Opete, mi sabi. Na Ingi, mi sabi. Na a busi, a watra, mi sabi. A nen, a no belangrijk, a no tumsi belangrijk sani. San na belangrijk, yu sabi taki, ei, te mi du so, na Apuku. Of te mi na Kromanti. Of te mi e taki so, na Kromanti. Te mi e taki so, na Apuku. Te mi e taki so, na Ingi. Of te mi e taki so, na bakru. A bakru lobi gi en nen. A man dati, a uma dati, den lobi gi den nen. Den lobi. Den nen dati, den nen na gevaarlijk nen. Sonten den lobi en. Ma sonten, sonten fa gi en a nen wan leisi, a no gi en baka toch. Sonten anga tranga o gi en baka. Ma sonten, sonten fa gi en wan leisi, yu no onthoud en, a no kon gi en baka. Daarom mi e taigi yu taki, is niet te belangrijk. A belangrijkste de yu sabi suma waka kon, sortu konfo nen. Ya? Dames en, brada nanga sisa. Brada sisa, mi wani bari wan bigi odi fu yu uit. Mi e taki un grantangi nanga ala lespeki nanga sakafasi di un teki a ten. Èn mi e gi den konfo fu un grani grani van hieruit. Di den teki a ten fu meki un kon arki a program A Konfo na wi sani. Èn mi e bari wan bigi odi tapu a sonde neti, a sonde mamanten, a sonde bakana pe un de, un teki a neti, un teki a bakana, un teki a mamanten, èn un tyari wan switi dei go doro, wan switi neti go doro, nanga unsrefi, nanga un famiri. Èn mi e bari fu dya uit New Jersey. Ik ben met alles Ginovian, obiaman Ginovian. Vandaag is 7 april 2024. Mensen, ik ga eruit. En mensen, un no fergiti, un gi wan thumb up. En un subscribe gi a channel. En un share a program gi mi. En mensen, un no fergiti, Radio Guya Konfo is eenmaal 24 uur te beluisteren, mensen. En het is op, efu yu go, wan app de san e kari, fa den e kari en, listen to my, listen, en nummer 2, my radio. Fu download a app, dan un kan poti ini a search box A Konfo, dape un kan arki a program A Konfo na wi sani. Mi wani luku even snel, luku efu mi type wan, efu un kan type en gewoon na ini wan web browser. Mensen, even, mi luku even snel, snel. A Konfo na wi sani. Mi no denki, dan mi denki disi na gewoon. Even mensen, mi luku even snel. En mi denki disi na. A sani disi e kon moeilijk. Ah, no, disi na a website mi, A Konfo na wi sani. Ya, efu un go tapu a website mi, A Konfo na wi sani, hè. Dan efu un go na a menu bar, dan dape un kan feni a radiostation tu. Wi si wan sani san e taki obia video. Radio station, ya. Efu un go tapu mi website, wi si wan sani teki radio station. Dan efu un klik tapu a link, radio station, dan wi si wan tra sani opo baka. En dape un kan, wan website o kon baka open. Maar efu un download en, ya, a website dape ondro se, A Konfo radio stream. Oh, mi o poti en dape gi unu, san a nen fu a station nen, en dape un kan arki a station disi live te beluisteren, mensen. Maar ya. Ya, mensen, a bun, wi e taki mi e bari wan bigi odi van uit en un abi wan switi dei, wan switi neti go doro. Ya, a bun. Odi, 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 mensen. Goeiedag, goedenavond. Ik ben niemand anders dan Ginovian.